Saaremaa is a tiny wonderland, I would say. It's a small island, but the biggest one in Estonia. We have about 32,000 people living there, and approximately 2% of those are with a refugee background. They do their best, and as they are all with a trauma experience, it's not very easy for them. We have to support them, and we try to support them. And the most vulnerable perhaps are the children. Ehkurit on vaja sellepärast, et autojuht siit pimedas näeks, et sügisest on siit meie õhtud pimedad ja liikluses peab olema kõige tähelepanelik nii meie kui autojuht, aga et autojuht võib-olla kergem meid oleks näha. Ja eile oli siis selline üritus Kuressaare linnas, kus pärast mindi ka kõndima ja olid sellised helkuri puud, kus iga inimene saab igal ajal seda helkurit võtta. Ja täna õhtul on üle saare maakonna erinevates piirkondades sellised helkuriga sõbrad üritused, kus siis